Başladı mı? Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklet zinciri nasıl yukarı çıkar onu test edeceğiz. Yani göstereceğim. Öncelikle eğer vitesliyse bisikletiniz şuradan şöyle kaldırıp üst kısmına elim sıkışıyordu. Konuşamadım. Üst kısmına getireceksiniz. Alt kısma getirmek istiyorsanız aynı şekilde alt kısmına indireceksiniz. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Bu videoya 5 abonenin üstünde istiyorum. Değil mi Sarp? Evet. Kendine göstereceğim. Arkadaşlar, iyi günler dilerim. Bu sıcakta dışarıda olanlara Allah kolaylık versin, yardım etsin. Nasıl durdurulur?